Shalom ma hubanta ganupan. Shalom Bapa. Shalom hubani nasiam inang. Shalom hasoman na maposo. Lang lupa homa hanami manise nasiam na beribadah secara live streaming. Selamat hari Minggu, janah selamat beribadah ma hubanta ganupan. Tarpuji ma Tuhan, na tongtong mamasu-masu pargoluhanta das hubani sadari on. Janah marmalas ni uhur do hita bani sadari on, riap hita merayahon hari ulang tahun Seksi na Maposo. Domma 71 tahun na maposo mangidangi i tongah-tongah ni GKPS. Sadalan hujai, hanami na maposo do na mangidangi. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, bani Minggu Advent na parlobei on, topik mingguta ai ma totap marjaga-jaga janah martonggo. Paima ipungkah hita ibadahta, ihimbau hanami hubanta ganupan untuk menonaktifkan atap pe memode silent alat telekomunikasita. Dear, bere hita uhur pakon pikiranta, mangindo pangurupion hubani Tuhan, ase Ia ma na tongtong mamasu-masu ibadahta marhitei martonggo secara pribadi. Amen. Kuria na hinaholongan, mamungkah bani tanggal 26 Desember 1953, jongjong ma na margoran na Maposo Kristen Protestan Simalungun atap pe NKPS. Ronsi nuan, gabe sada badan pelayanan na sirsir mangidangi ma ia tiba Seksi na Maposo GKPS. Marhitei Minggu, pesta hari ulang tahun Seksi na Maposo GKPS sadari on, tonggohon hita ma, ase Seksi na Maposo GKPS lambin pataridahkon hasadaon pakon pangidangion i tongah-tongah ni keluarga, gereja, masyarakat ampa negara. Ai ma na gabe hajongjongan ni badan pelayanan i GKPS on. Gabe puji-pujion pakon hata tarima kasih hubani Tuhan ma ibadahta on. Halani domma ipatalar Naibata haluahan banta marhitei partubuh ni Jesus Kristus. Riap ma hita jongjong. Puji hita ma Tuhanta. Sihol do uhurnami Tuhan, sai podahi Ham hanami, sorapi uhurnami. Mandoding hita Haleluya nomor 450, ayat 1 das hubani ayat 3. Sanggah mandoding, irik masuk ma barisan prosesi. Sihol do uhurnami Tuhan. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Gabe daging ma Hata in, anjaha marianan i tongah-tongahta. Jadi ididah hanami ma hasangaponni songon hasangapon ni Anak sasada na humbani Bapa in. Gok idop ni uhur ampa hasintongan. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, parholong ni uhur banggal mangidah hanami jolma na madoyuk anjaha pardousa banggal. Domma isuruh Ham Anakmu Tuhan Jesus Kristus hu dunia on, mandagei hadoyukonnami. Gabe gok malas ni uhurnami janah lambin totap haporsayaonnami ronsi ujung ni goluhnami. Anjaha maruli hanami marhitei partubuh ni Anakmu hu dunia on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Hundul ma kuria. Sai puji pasangap ma goran ni Naibata, halani pambahenan ampakon gogohni in. Sombah ma Ia, marhiteihon doding na lurlur. Puji hita ma Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 402 ayat 1 das hubani ayat 2. Puji ma Naibatanta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Jesus Kristus, Tuhan na pansing anjaha na dob papansingkon hanami. Na mangaku do hanami, gati do lang ihargaon hanami hapansingon na dob ilayakkon Ham bannami, marhitei goluh na ibagas habutakon. Pangkorhon ni hamajuon ni jaman, lambin marbagei do horja-horja hadosaon na lang pitah parsedahon hauhuron. Tapi dihut do mangkorhon na borit ni pardagingon. Lambin buei ma homa na lang mangkargahon angkulani marhitei horja panriah-riahon, mangidahi hasonangan marhitei na mamake narkotika pakon obat terlarang, judi online, ampa pinjaman online ilegal, mambahen madabu hubani naborit na mabajan. Ibagas hagalekon nami, roh ma Ham mangkasomani. Paubahkon diri nami, ase margogoh hanami. Ale. Holong ma ateimu, sasap Ham ma dosanami, urasi janah iankon Ham ma uhurnami marhitei Tonduymu, ase lambin manggoluh ibagas hapansingon. Ham Tuhan, holongmu tumang do na iarapkon hanami bani pangidoannami on. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Age pe gerger dosanima songon bunga ni dapdap, lopak do bahenonku ai songon salju. Age pe gerger songon hio hasumba, putih do bahenonku songon kapas. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridohkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babo. Amen. Hundul ma kuria. Malas uhurta, domma tongon isasap Tuhan dosanta. Marmegah ma uhurta, laho pasangapkon Ia bai goluhta. Mandoding hita Haleluya nomor 299, ayat 1 das hubani ayat 2. Domma ihopkop Tuhanku tonduyhu. Laho ma hita mangambilankon idop ni uhur ni Naibata. Ai domma maluah, janah manggoluh hita ibagas Tuhan. Dodingkon hita use ayat. Kuria na hinaholongan, hunjia nari ibagas Bibelta, iparetongkon do na maposo. Suruhan ni Naibata, nabi-nabi, ronsi raja-raja na mambobai halak Israel ijia, buei do humbani na maposo. Gabe haposan ni Tuhan sonai homa bangsa ai do sidea. Hansa maningon ihagoluhkon sidea do hata ni Tuhan, ase marhasil sidea bani ganup horja na binahen ni tangan ni sidea. Bani Minggu Pesta HUT Seksi na Maposo GKPS sadari on, talup do na maposo GKPS mambahen refleksi na patubuhkon tekad laho mangidangi Tuhan i tongah-tongah ni dunia on. Nini hata ni Tuhan bani Parambilan 11 ayat 9: Marmalas ni uhur ma ale garama, sanggah panorang haposoonmu, anjaha megah ma uhurmu bani panorang haparanaonmu, anjaha bahen ma domu hubani na sininta ni uhurmu, ampa domu hubani harosuh ni matamu, tapi botoh da bani haganupan ai boanon ni Naibata do ho hu paruhuman. Ase na maposo GKPS, ai ma na maposo na matoras ibagas haporsayaon, martanggung jawab bani ganup sahap, pingkiran ronsi pambahenan siganup ari. Nini hata ni Tuhan bani 1 Petrus 5 ayat 5 das hubani 6. Lanjar sonai ma homa nasiam na maposo. Unduk ma nasiam bani partua-partua. Haganup ma nasiam margonditkon tori ni uhur sama nasiam. Ai iimbang Naibata do siginjang ni uhur, tapi ibere do idop ni uhur bani na toru maruhur. Halani ai, patoruh nasiam ma diri nasiam hu toru ni tangan ni Naibata na gogoh in, ase ipaginjang nasiam bani panorangni. Hapentaran, habayakon, sonai homa hagogohon ni angkula, lang boi mambahen na maposo paginjangkon ni diri. Na maposo ni gareja maningon unduk janah hormat, tarlobih hubani na matua. Tanda ni na sirsir ipodahi ampakon ipasingat bani ganup langkah ni pargoluhanni. Ai do homa na ipasingat hata ni Tuhan bani Titus 2 ayat 6 das hubani ayat 7. Podahi homa dalahi na maposo ase marhahormatan, ia ham ibagas haganup, maningon sitiruan ma ibagas horja na madear, pitah anjaha ringgas bani pangajarion. Bani perkembangan ni jaman on, na maposo pe maningon boi do gabe sitiruan. Sitiruan bani na madear, ai ma na gabe arta na maharga na boi iberehkon hita bani hasomanta na legan, na lang ra maseda anjaha na lang marnabois. Parlobei ma pindahi harosuh ni Tuhan, ase jaloon sagala na madear humbani, tarlobih tohonan na binerehon ni banta, laho mambobai halak na legan. Songon nini hata ni Naibata bani Jesaya 3 ayat 4, bahenonku do dakdanak dalahi gabe raja bani sidea, dakdanak na inumon do na mamarentah sidea. Bani na mandalani haposoonta, dingat hita ma hata ni Tuhan na tarsurat ibagas Pasalmen 148 ayat 12 sampe 13 on. Ale nasiam garama pakon anak boru, nasiam na matua rap pakon dakdanak, talup do sidea mamuji goran ni Jahowa, ai pitah goranni do na timbul, anjaha hamuliaonni do na mangatasi tanoh pakon langit. Ase, na maposo GKPS, ai ma na maposo na gabe sipambalosi bani Tuhan, na sai sirsir mamuji pakon patimbulhon goran ni Naibata. Amen. Gok malas ni uhur do mardingat haganup pambahenan ni Naibata. Porini pe dong rundut ni paruhuran, sai porsaya do hita, ai pitah Ia do na tongtong manohu hita on. Paima isaksihon hita hata haporsayaonta, riap mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 411, ayat 1 das hubani 2. Diatei tupa ma Bamu, Ham Naibata. Gok malas. ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan ni sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sonari das ma hita hubani acara khusus, na parlobei mambasa tonah ni pimpinan Sinode GKPS, na paduahon persembahan pujian humbani na maposo, kemudian tingting, diakhiri tonggo pangapition. Gereja Kristen Protestan Simalungun, Pematang Siantar, 26 Desember 2024. Nomor 964 garing 3 garis penghubung PS garing 2024. Hal, tonah pimpinan Sinode GKPS bani hari ulang tahun Seksi na Maposo GKPS tahun 2024. Hubani na hinaholongan haganup kuria GKPS, tiba pengantar jemaat bani iananni be. Ibagas damei na humbani Naibata mardingat pesta tuntunan partubuh ni Tuhan Jesus, pakon mamestahon ulang tahun Seksi na Maposo GKPS pa-71-hon, ipadas hanami tonah on hubanta haganupan. Na parlobei, malas ni uhur na mardapot-dapot na humbani Tuhan, marhitei partubuh ni Tuhanta Jesus Kristus, ai do mambahen ipestahon hita dua ari padodot pesta Natal on. Halani ai, gok ibagas malas ni uhur ma hita haganupan, halani buei ni pasu-pasu pakon pambehenan na gokan dear na humbani Naibata ibagas goluhta. Pitah ibagas Tuhan Jesus do boi hita jumpahan malas ni uhur pakon damei na mardapot-dapot in. Na paduahon, malas ni uhur na gok ai ulang ma namin lambin moru, halani bagei ni na masa pakon pengaruh-pengaruh na roh hun dunia on. Totap ma gara bahen hita haporsayaonta, na gabe hataridahan ni malas ni uhur marhitei Natal tuntunan on. Lambin pataridah hita ma homa malas ni uhur in marhitei horja pangidangion na marbuah bani keluarga, kuria, masyarakat pakon negara. Ipadas hanami ma homa selamat ulang tahun pa-71-hon hubani nasiam haganup na maposo i kuria on. Bani malas ni uhur nasiam ganup na maposo i GKPS, totap ma nasiam mangkaporluhon hasadaon pakon pangidangion na marbuah i tongah-tongah ni kuria in. Buei gareja na maruntol halani moru hasirsiron pakon keterlibatan ni na maposo bani horja-horja i kuria. Ase totap ma nasiam pataridahkon hasirsiron pakon porlu ni uhur bani haganup pangidangion i kuria, masyarakat, keluarga ampa negara. Na paopathon, totap do ihamalaskon janah itarimahkasihkon GKPS on, hasadaon pakon pangidangion na marbuah na roh humbani Seksi na Maposo. Halani ai, marhitei ulang tahun Seksi na Maposo on, gabe tambah ma gogoh ampa haringgason, ase haganup na maposo totap gabe panondang pakon garam i dunia on. Sonai ma ipadas hanami tonah on, Sirsir anjaha gopas hita mandalankon horja in, na gabe hataridahan ni malas ni uhur ampa pasu-pasu na dob ipasirsir Tuhan hubanta. Horas, salam pakon tonggo pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba, Ephorus, ditandatangani, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal, ditandatangani. Tembusan Praeses GKPS Distrik 1 das hubani Distrik 12, Pendeta atap pe pengurus GKPS Resort pakon pertinggal. manjalo Jesus i. Ge buei pe parutolon na roh bamu, totap bujur ma ham manjalo Jesus i. Malas ma uhurta i, domma roh Jesus i laho paluahkon ham. Hita ma hape turas na majenges, margora toguh age pe roh logou-logou in. Hita ma hape turas na majenges, margora toguh age pe roh logou-logou in. Malas ma uhurta i, domma roh Jesus i laho paluahkon ham. Hita ma hape turas na majenges, margora toguh age pe roh logou-logou in. Hita ma hape turas na majenges, margora toguh age pe roh logou-logou in. Margora toguh age pe roh logou-logou in. Margora toguh age pe roh logou-logou in. Salom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Dalan hu juma gonting, marbatu-batu bahat naporon. Tangar hita ma ale tingting, ulang mangantuk, ulang tarpodom. Hanami mangkatahon selamat markebaktian ma hubanta haganupan, tarlobih hubani nasiam na on ope ongga markebaktian i GKPS Padang Bulan. Majelis pakon ganup kuria mangkatahon selamat ulang tahun ma hubani nasiam anggota jemaat na marulang tahun mulai 11 das hubani 17 November 2024, ai ma Bapa Jansen Mangapo Damanik, Bapa Sahmaruli Pandapotan Girsang, Bapa Derwin Purba, Bapa Relki Saragih, na marulang tahun bani tanggal 26 November. Selamat ulang tahun hubani Inang Marta Ritonga, Inang Reski Dina Sagita Saragih, Inang Betty Saragih, Bapa Inggo Marhada Damanik, Sen Kendik Parangin-angin, na marulang tahun bani tanggal 27 November. Selanjutnya, selamat ulang tahun hubani Inang Senyorita Saragih, na marulang tahun tanggal 28 November. Selanjutnya, selamat ulang tahun hubani Bapa Sintua Alven Daniel Saragih, Inang Nova Elsarina Saragih, Jonathan Damanik, Clarissa Sarah Putri Simanihuruk, na marulang tahun bani tanggal 29 November. Selanjutnya, selamat ulang tahun hubani Inang Emauli Saragih. Inang Rita Ariani boru Purba, Inang Sari Mariahma Nova Sipayung, Bapa Darwin Hartanijaya Purba, Jevalin Triana Damanik, na marulang tahun bani tanggal 30 November. Selanjutni selamat ulang tahun hubani Inang Betty Nuriani Sumbayak, na marulang tahun tanggal 1 Desember 2024. Selamat ulang tahun ma hubani nasiam, panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan Yesus. Hubani partugas ibadah hari Minggu 8 Desember, ase diingat nasiam, sonai homa pakon koordinator ni ai ma Bapa Sintua Alfrijon Purba. Sonari, tangar hita ma tingting banta samingguon na parlobei, Minggu Pesta na Maposo dan Manggalang hu lobei. Bani Minggu sadari on, 1 Desember 2024, ipamasa do i kurianta pesta seksi na maposo. Halani ai, na maposo kurianta do na melayani bani kebaktian, janah manggalang hu lobei do hita untuk kas ni na maposo. Selanjutni Natal parhorja dan keluarga. Bani Senin 2 Desember 2024, ibaen hita do Natal parhorja pakon keluarga, sonai homa dihut do iundang keluarga parhorja na dob emeritus, sonai homa duda atap janda parhorja. Masuk pukul 19 WIB. Adong do homa Natal bersama lansia pakon sektor 3 tanggal 7 Desember. Pindah hu kuria on. Taretong sadari on, pindah hu kuria on ma keluarga Bapa Andri Purba, pakon Inang Risna Yanseri Saragih, sidea pindah hun GKPS Hosiana Resort Dolok Huluan, sidea masuk sektor 3. Salpu tingting on iundang hanami nasiam hu lobei, sonai pengurus sektor 3, pakon PMJ. Safari Natal Pemko Medan. Dalam rangka Safari Natal, roh do hasomanta hun Pemko Medan manohu hita bani Minggu 8 Desember siluk kaluar Minggu. Domma sirsir kalender GKPS 2025, hargani 15.000, 15.000. Tingting parduiton boi tonggorita bani kertas tingtingta, atap adong na hurang boi isungkun hita hubani PMJ atap pe bendahara jemaat. Sonai ma tingting hubanta sadari on. Sebagai penutup, keluarga naboru igoran Boto, sidalahi lajang igoran Garama. Selamat Minggu Pesta na Maposo, semakin beriman dan semakin bertakwa. Juma i Tiga Runggu tubuhan lata-lata, rajin ma hita marminggu, ase tongtong ihasomani Tuhanta. Salom. Iundang hanami ma hu lobei keluarga Bapa Andri Purba, pakon pengurus sektor 3, pakon PMJ. Cek, cek, cek. Shalom ma banta ganupan. Shalom na maposo. Iya, selamat ulang tahun hubani na maposo na pa-71 tahunkon. Hanami jon laho memperkenalkan diri, goranhu ai ma Andri Purba, anggo huta i Dolok Huluan, inang goranni Risna Yanseri boru Saragih Munte, anggo hutani han Kisaran Sei Silau. Jadi hanami jon domma iterima, terima kasih hubani nasiam, Bapa PHMJ pakon pengurus sektor, terima kasih domma ijalo hanami bagas na dear, bagas jemaat on. Otik cerita nami, hanami pajumpah i na maposo GKPS Padang Bulan, anggo au sendiri domma tahun 2012 bergabung ijon. Jadi mungkin domma bahat na manandai. Hanami jumpah i na maposo GKPS Padang Bulan, janah hanami melanjutkan homani markeluarga i GKPS Padang Bulan janah masuk homa i jemaat on. Jadi hanami sihol homa ibimbing, ibina ibagas gereja on janah sihol homa melayani terus i gereja on. Mungkin ai ma hata nami, mungkin adong tambahi, Inang. Ya, kami mohon kepada orang tua kami untuk arahannya, untuk bimbingannya kepada kami, keluarga yang baru ini. Terima kasih. Ya, horas ma banta ganupan. Ya, tarpuji ma Tuhan, domma tambah anggota ni sektor tolu. Terima kasih hubani PMJ, alani iarahkon sidea hu sektor tolu. Malas uhur nami sektor tolu, on ma anggotanta na baru, tudu homa ari Sabtu on, marnatal hita pakon orang tuanta lansia, jadi roh ma nasiam. Anggo soal seragam, tahun depan ma mungkin. Ya, jadi nuan mungkin kegiatan-kegiatan partonggoan sedang tidak ada, kegiatan parinangon, kegiatan ni parbapaon pe sonai homa. Tahun na roh, arap uhur nami hana ganup sektor tolu, aktif ma nasiam bani tiap partonggoan, tiap Jumat, aktif homa bani seksi inang, seksi bapa, sonai homa kegiatan-kegiatan ni gareja. Jadi sahali nari, selamat bergabung, selamat bertumbuh bersama pakon sektor tolu, andohar ipasu-pasu Tuhan hita haganupan, janah ondos ma hubani paranger. Eya, kuria na nihargani Tuhanta Jesus Kristus, malas uhur tene, lang pala asing haduasi jemaatta na baru, si Andri pakon si Risna, domma nongkan ipadas kisah pardalanan ni sidea mulai tahun 2012. Jadi izinkon nasiam mewakili haganup kuria, hanami padaskon, agak terlambat memang on, Andri, domma namin dokah namin nasiam masuk hu kuriata tene. Tapi on ma panorang na dear, bani pesta ulang tahun ipilih nasiam, halani nasiam homa pengurus pemuda do hinan. Jadi terima kasih bani hasisiron nasiam, boi rup hita tene mangidangi, i tongah-tongah ni kuriata, sada kuriata, tarpuji ma goran ni Tuhan. Jadi sonai ma hata ipadas ni PMJ huban nasiam, selamat datang GKPS Padang Bulan untuk menjadi berkat. Jadi hanami ma pakon Bapak Grace mewakili hita tene manalam sidea bani panorang on. Ase pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Marulak-ulak Tuhan, hanami marondos hu Bamu, rohanami hu Bamu Tuhan, mangkatahon tarima kasih hu Bamu, Ham Naibata bani pangiring-iringMu bani haganup goluhnami. Bani siang ni ari on Tuhan, roh do hanami hu Bamu, martumpu i rumahMu panombahanMu on, ija bani panorang on Tuhan, hanami martumpu laho mamuji pakon pasangapkon goranMu. Mangelek hanami hu Bamu, sai Ham ma tong na manjagai uhurnami, pakon pikirannami, na marsada-sada, janah manramoti ibadahnami on Tuhan, bani das bani ujungni. Bani panorang on Tuhan, roh do hanami, homa hu lobei-lobeiMu, manjalo pangurupion, janah mangondoskon haganupan dirinami, pakon goluhnami. Bani panorang on Tuhan, hanami mangadongkon ibadah pesta na maposo. Iondoskon hanami hu Bamu Tuhan, bani haposoonnami Tuhan, sai Ham ma totap na manjolom hagoluhonnami, janah baen ma hanami Tuhan, jadi saksiMu bani haganupan pargoluhonnami. Baen ma hanami jadi berkat bani na legan na boi manjadi saksiMu homa Tuhan. Martonggo homa hanami Tuhan, bani PHMJ pakon ganup majelis na adong i GKPS Padang Bulan on. Ase baen Ham ma sidea mangkorjahon horja ni sidea ibagas malas ni uhur, janah totap marondos hu Bamu. Martonggo do homa hanami bani pangurus na dong i gereja on Tuhan, bani kelancaran ibadah, age pe KMBI, Minggu Siang, KMS, Sekolah Minggu, pakon remaja. Ase totap bani haganup ibadah nami untuk mamuji pakon pasangapkon goran-Mu. Martonggo do homa hanami bani haganup Tuhan acara Natal na laho ihorjahon, na laho ilaksanahon i gereja on. Ase boi mardalan ibagas uhur-Mu pakon kuasa-Mu Tuhan, ase homa untuk pangasangapkon goran-Mu. Iondoskon homa do hanami hu Bamu haganup pimpinan sinode GKPS, ase boi sidea totap berhikmat ibagas mandalankon tugasni. Iondoskon homa do hanami hu Bamu Tuhan, untuk orang tua na dob lansia, ase Ham ma mambere gogoh, kesehatan, janah sukacita Tuhan bani masa tua ni sidea. Mangkatahon tarima kasih do homa hanami hu Bamu untuk proses pilkada na dob lewat Tuhan. Mardalan do lancar Tuhan, janah marondos do hanami hu Bamu, ise pe holi na terpilih, na gabe pemimpin nami Tuhan, baen Ham ma ai na seturut kehendak-Mu, Ham ma na mardalan ibagas Tuhan, baen ma sidea mangkorjahon horjani ibagas malas ni uhur, janah marondosan hu Bamu. Bani panorang on Tuhan, iserahkon hanami do homa negara nami on Tuhan, bangsa Indonesia. Age pe bani pemimpinni, bani masyarakat, haganup, ase Ham ma Tuhan na mamasu-masu hanami. Bani panorang on Tuhan, martonggo hanami bani orang tua nami, ija pe sidea marianan, sai Ham ma na manjagai sidea, Ham ma na mambere rojoki bani sidea, janah panjang umur. Martonggo hanami Tuhan, bani haganup na maposo, na lagi mandarami horja. Sai Ham ma totap Tuhan mambere hasabaran, ase totap sidea sabar bani penantian. Martonggo do homa hanami Tuhan, bani na maposo na kuliah, ase totap semangat mandalankon tugas pakon tanggung jawabni. Bani hasoman nami na maposo pakon orang tua nami na horja Tuhan, sai Ham ma na manramoti sidea, mambere tetap integritas dalam diri masing-masing, ase tetap sidea marondosan hu Bamu Bapa. Martonggo do homa hanami Tuhan, bani dakdanak anak sekolah minggu na adong i GKPS Padang Bulan on. Ibere hanami do homa sidea hu Bamu Tuhan, bani masa pertumbuhan ni sidea. Ham ma na manjagai sidea Tuhan. Ham ma na mambimbing sidea, ase totap sidea bertumbuh ibagas habonaron ni goran-Mu. Tuhan, bani panorang on homa, tongkinnai sihol do hanami manangar hata-Mu. Sai Ham ma na manjagai uhur pikiran nami haganupan. Ham do homa na mamberkati Tuhan untuk hamba-Mu na padaskon hata-Mu. Ase aha pe na ipadas Tuhan, haganup untuk pasangapkon goran-Mu. Mangelek hanami hu Bamu Tuhan, hanami jolma na bahat dosa. Sai hapuskon Ham ma i Tuhan, ase ulang gabe penghalang untuk berkat na iterima hanami. Ibagas goran ni Tuhan Jesus hanami martonggo. Amin. Hata-Ni do suluh bani goluhta, janah panondang bani dalanta. Sonari sihol tangaronta ma hata ni Naibata na gabe bohal bani goluhta, Mandoding hita Haleluya nomor 407, ayat 1 das hubani ayat 2. Puji ma Jahowa Tuhan Naibata. Haganupan jolma sai marsombah hubani Naibata, sai balosi janah hagoluhkon hita ma hata-Ni. Dodingkon hita use ayat paduahon. Sada hita ibagas tonggo. Puji-pujian pakon tarima kasih sombahan nami hu lobei-lobeiMu Tuhan, na tongtong iramoti Ham dope goluh nami marsada-sada, das bani panorang siang ni ari on. Boi hanami humpul marsada-sada ijon, ai ma na laho mamuji pakon pasangapkon goranMu, marhitei na ipestahon hanami hari ulang tahun na maposo GKPS seluruh Indonesia. Ase bani ibadah on Ham ma tongtong na markuasa, humbani mungkahni, bani prosesni, das hubani na mangujungi. Sonai pe hubani juak-juakMu na laho padaskon hataMu, Ham ma tongtong na mambere pambotoh, ase aha pe na luar humbani pamangan ni juak-juakMu haganupan berasal humbaMu pitah. Itangkis hanami ganup kuasa setan, kuasa ni parjahat bani ibadah nami on, ase goranMu ma na tarmulia bani pamujion nami. Marlajar bani hataMu ma hanami bani siang ni ari on, ibagas goran ni Naibata Bapa, Anak, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Horas Bapa Inang, sonai ma ni hasoman na maposo. Jadi, Bapa Inang, paima masuk hita humbani ambilanta, ipatanda hanami lobei diri nami, goranku Ganda John Howard Turnip, anggo huta i Tigarunggu, topatni i Sitalasari. Nah, sonari kegiatan ijon ai ma horja dan inang i rumah, mama na, inang na manubuhkon. Nah, jadi inang na manubuhkon boru Damanik. Nah, boru Damanik, jadi anggo nasiam dalahi martulang ma au, anggo dong nasiam naboru marpariban ma tene. Nah, jadi, Bapa Inang, paima ibasa hita, halani siparagenda pe nongkan marumpasa do, hupadas sada umpasa. Jadi, Somal ni Simalungun kan tolu. Jadi hubaen sada i awal, dua holi na mangujungi. Jadi mardalani hu Tigarunggu, lopuson do huta Raya Bayu. Ipadas hanami ma hubanta haganupan selamat hari Minggu, Tuhan Jesus ma na mamasu-masu. Nah, oke Bapa Inang, jadi na manjadi perikopta bani ambilanta minggu on ai ma ibuat humbani buku Lukas bindu 21, mamungkah ma ai humbani ayat 25 das na mangujungi bani ayat 36. Dear ase ibasahon hanami hunjon, ase irik-irik hita ibagas uhurta. Parroh ni Anak ni jolma in paduahalihon. Dob ai masa ma tanda bani mata ni ari, bani bulan, ampa bani bintang pe. Anjaha rusak ma sagala bangsa i tanoh on, anjaha bajoraon halani hasak ni laut ampa gilumbangni. Tarhatos ma jolma in halani biar ni managam na sihol masa hu atas tanoh on. Ai dugur ma hagogohon ni parlangitan. Dob ai idahon ni sidea ma Anak ni jolma in roh marhitei hombun ibagas hagogohon ampa hasangapon banggal. Anggo mamungkah masa ma ganupan ai, jongjong ma nasiam, padirgak ma ulu nasiam, ai dohor ma haluahon nasiam. Jadi ihatahon ma sada limbaga bani sidea, tonggor hanima ma hayu ara in ampa hayu na legan in. Anggo marpusuki ma ididah hanima, botoh hanima ma, na dohor ma partahunan milas. Usih hujai ma, dob iidah hanima ma saganupan ai, botohon nima ma na dohor ma harajaon ni Naibata. Tongon do na huhatahon on bannima, seng anjai salpu na sansundut on anggo lape masa ganupan ai. Langit ampa tanoh salpu do, tapi anggo hatangkai seng anjai salpu. Tapi jaga ma hanima bani dirinima, ulang ma boratan uhurnima, halani parminum-minumon ampa parmabukon, ampa holsoh-holsoh bani na i dunia on. Gabe sompong songon tirangkap roh ari ai mandorab hanima. Ai maningon roh do ai bani haganup na marianan i atas tanoh on. Tapi jaga ma hanima, anjaha martonggo ma tongtong, ase margogoh hanima manimbili sagala na sihol roh ai, laho jongjong i lobei ni Anak ni jolma in. Sibar jai ma das ni Bapa Inang. Nah, jadi Bapa Inang, teksta sadari on, perikopta na ibuat humbani Lukas, ai ma pasal pangajaron ni Tuhan Jesus hubani susianni i Dolok Jetun. Nah, i Bukit Zaitun, nah, Bapa Inang. Mungkin antar na hurang tersirat secara jelas, tetapi anggo ibasa hita bani ayat na mangihut bani 37 ijai hatahon, arian di rumah panumbahan do ia mangajari, tapi borngin luar do ia marborngin i dolok na margoran Jetun. Jadi hunjai boi itarik hita bahwasanya pangajaran ni Jesus on hubani susianni ai ma terjadi i Dolok Jetun. Nah, jadi aha na mendasari, apa yang menjadi dasar Yesus mengucapkan gitu tanda-tanda ini? Nah, jadi tanda na ipatugah Jesus on lang pitah tentang na masa bani mataniari atap pe bulan pakon bintang. Tapi ada sembilan tanda, ada beberapa tanda yang diungkapkan oleh Tuhan Yesus pasal na sihol roh ari na parpudi ai. Jadi aha na mendasari, apa yang menjadi dasar dari Tuhan Yesus mambaen baloson ai ma sungkun-sungkun ni susianni hubani Jesus. Ai ma anggo boi itor hita bani ayat 7, ijai ihatahon do, jadi isungkun sidea ma ia, nini ma, Andigan ma masa ai, Guru? Anjaha aha ma tanda ni laho masa ai? Jadi ini yang menjadi latar belakang gitu. On ma na menjadi latar belakang mase Jesus patugahkon aha na menjadi perikopta bani siang ni ari on, Bapa Inang. Jadi tanda-tanda ai adong na domma sebagian tergenapi, sebagian nari lape tergenapi nai. Jadi adong pe tanda-tanda na iberehkon Jesus, ai ma anggo idah hita bani ayat 8, ai ma tentang nabi-nabi palsu gitu. Tentang nabi-nabi palsu ataupun tentang antikristus gitu. Yang di mana nabi-nabi palsu on sidea mangkatahon diri sidea, au ma ai. Jadi itu adalah tanda yang pertama. Baru anggo itorih hita bani ayat selanjutnya tentang peperangan. Bangsa akan bangkit melawan bangsa-bangsa. Nah, ai ma tanda na paduahon, baru tanda na selanjutnya ai ma tentang bencana alam. Nah, bencana alam songon tsunami, Covid na domma ilalui hita, nah, Bapa Inang. Nah, jadi itu tanda-tanda tentang bencana alam ataupun mungkin songon i luar negeri ada angin topan, puting beliung gitu. Nah, baru tanda selanjutnya ai ma parnaboriton. Nah, ganup do hita pasti ya mahapkon parnaboriton gitu. Dari segala usia, dari segala bentuk apapun gitu. Baru selanjutnya ada penganiaya gitu. Jadi kita akan dianiaya. Baru ada namanya juga pengkhianatan. Nah, jadi tanda-tanda itu juga kedatangan Kristus yang kedua kali berarti itu adanya pengkhianatan, lalu dibenci karena nama Kristus. Nah, lalu juga tanda selanjutnya adalah tentang runtuhnya Jerusalem. Nah, songon ibotoh hita Bapa Inang, bahwasanya Jerusalem sudah runtuh pada tahun 70 Masehi. Yang diserbu oleh pasukan Romawi yang dipimpin oleh Jenderal Titus gitu. Jadi Jenderal Titus on ai ma anak ni Vespasianus. Nah, ija Vespasianus on iangkat gabe kaisar untuk menggantikan Kaisar Nero yang telah wafat gitu. Jadi ai ma na mendasari ataupun itulah yang menjadi tanda-tanda kedatangan Yesus. Dan tanda terakhir itu yang menjadi bacaan kita ataupun menjadi perikopta bani sadari on. Ai ma bani ayat 25. Dob ai masa ma tanda bani mata ni ari, bani bulan ampa bani bintang pe. Nah, mase ihatahon masa tanda bani mata ni ari, Bapa Inang? Nah, jadi anggo itorih hita, anggo itulimati hita nai, anggo itorih-torih bahwasanya anggo itorih hita bani Matius atap pe Markus, ihatahon ijai bahwasannya mata ari ai bakal tidak bersinar ataupun golap. Sonai homa ni bulan, sonai homa ni bintang na mardabuhan hun langit. Nah, jadi itu menggambarkan sebuah kekacauan gitu, ataupun chaos anggo dalam bahasa Inggris tadi, Bapa Inang. Jadi ipatugah pe ai halani na gabe panondang banta ai ma anggo bani siang ni ari, ya, mata ni ari, anggo bani borngin dong bulan pakon bintang. Jadi itu melambangkan sebuah kekacauan. Nah, Bapa Inang. Jadi otik ase songon na mura irus hita bahwasanya teks on na bani Lukas on ataupun Injil-Injil na legan ai ma berbicara tentang teks apokaliptik nai. Jadi ayat-ayat di akhir zaman. Jadi hanya berbicara mengenai tanda-tanda gitu, simbol-simbol. Jadi tidak secara langsung, secara eksplisit dikatakan Tuhan Yesus, tapi Tuhan memberikan simbol dan tanda-tanda kepada para murid-muridnya gitu. Nah, jadi anggo ibasa-basa hita homa, Bapa Inang, opat sa-Injil anggo na ibasa hita, nah, mulai Matius, Markus, Lukas, das hubani Johannes, Yesus itu sebetulnya seorang yang puitis gitu. Anggo boi lebih idalami hita, mungkin bisa dikatakan seorang sastrawan yang terkenal gitu. Nah, jadi beranjak dari situ, makani lang langsung secara gamblang, jadi melalui tanda-tanda. Nah, jadi bani ayat pa-25-hon ai, Bapa Inang, ihatahon bahwasanni masa bani mataniari, bulan, pakon bintang. Itu menandakan adanya kekacauan gitu. Nah, jadi ihatahon bani selanjutnya, tarhatos ma jolma in halani biarni. Nah, baru sampai ayat selanjutnya, dob ai idahon ni sidea ma Anak ni jolma in roh marhitei hombun ibagas hagogohon ampa hasangapon banggal. Nah, jadi kekacauan tadi, Bapa Inang, yang timbul akibat matahari, bulan, dan bintang tadi, ai ma tanda na sihol parohkon sesuatu yang baru gitu, ataupun Jerusalem na baru. Nah, jadi dari kekacauan tadi yang terjadi pada matahari, bulan, maupun bintang na mardabuhan hu langit, itu adalah awal akan datangnya Tuhan melalui hombun nai. Nah, anggo boi torih hita homani bani Daniel, Bapa Inang. Anggo boi buka hita bani Daniel, Daniel bindu Nah, Daniel 1 ayat 7. Jadi ijai ihatahon, tonggor ma, na roh ma Ia marhasoman hombun, anjaha idahon ni sagala mata ma Ia. Sonai homa sidea na mamantomsi. Jadi mandoruh ma sagala bangsa na i tanoh on marhalanisi, sonai ma tongon. Amen. Nah, jadi baru selanjutnya dong homa ihatahon, huidah do bani pangungkapon borngin ai, tonggor ma, marhitei hombun ni langit roh do sada songon Anak ni jolma. Das do Ia hubani na adong humbani sapari, anjaha iboan do Ia hu lobeini. Nah, jadi Bapa Inang, berdasarkan kekacauan yang ditimbulkan oleh tanda-tanda alam tadi, akan ada sesuatu pengharapan gitu, Jerusalem na baru. Nah, jadi itu Bapa Inang. Nah, jadi tanda-tanda parroh ni Tuhan Jesus ai akan dibarengi dengan kekacauan, lalu Dia datang marhasoman ombun. Jadi bani ayat 28 ihatahon homa, padirgak ma ulu nasiam. Nah, jadi di sini bukan tentang berbicara tentang kesombongan, tapi bagaimana kita sebagai orang percaya sudah menerima anugerah keselamatan itu. Berarti anggo roh ma Jesus dohor, ya hita pe sonang nai Bapa Inang. Bahwasanya kita akan bersama Dia di kekekalan nantinya. Nah, jadi lang pitah berbicara mengenai tanda-tanda na iberehkon Jesus ai. Jadi ijon homa ihatahon bani ayat 29, Jesus pe mambaen limbaga pasal hayu ara. Nah, jadi ijon ihatahon, tonggor hanima ma hayu ara in ampa hayu na legan. Jadi hayu ara on melambangkan Israel gitu Bapa Inang. Israel dan hayu na legan in ai ma bangsa-bangsa na legan. Nah, jadi anggo ibotoh hita, biasa do ai masa anggo sihol ma tumbuh tunas yang baru, akan ada sesuatu yang harus dikorbankan, akan ada sesuatu yang gugur gitu. Jadi untuk memunculkan sesuatu yang baru harus ada yang dikorbankan. Nah, jadi apa yang dikorbankan ai ma Israel gitu. Jadi Israel atau Jerusalem itu akan ipardakdak, iparbois nai. Jadi ketika Israel dipardakdak, Israel iparbois, maka Jerusalem yang baru itu akan timbul bagi kita gitu, akan kita nikmati. Nah, jadi itu pemahaman yang bisa kami ambil dari limbaga pasal hayu ara on Bapa Inang. Bahwasanya hunjai ibotoh hita ma bahwasanni Jerusalem yang baru itu akan muncul. Jadi perihal Jerusalem na baru on pe Bapa Inang ada dua tafsiran gitu. Jadi ada dua tafsiran, tafsiran na parlobei mangkatahon Jerusalem na baru ai adalah bumi yang baru gitu. Jadi bumi yang baru, bumi yang kita tinggali sekarang ini akan dibumihanguskan. dan akan diciptakan yang baru sebagai tempat kita untuk memulai kehidupan yang baru tanpa penderitaan, tanpa dosa. Halani sondia pe bapa inang, bumi on, sondia pe bujurta, sondia pe baikta gitu. Jadi halani domma biak ni dosa, jadi hita pun akan mengalami upah dari dosa itu sendiri, songon parnaboriton nai. Parnaboriton, bencana alam, dan juga hal-hal yang ditimbulkan dosa yang lain. Nah, jadi itu na parlobei tafsiran mengenai Jerusalem na baru. Tafsiran na paduahon mangkatahon homa bahwasanya bumi ini akan tetap, tetapi nature-nya atau sifatnya yang akan diubahkan gitu. Jadi sifat ni bumi na domma gok bani dosa akan diubahkan gitu. Akan dipulihkan kembali dan manusia tetap di sini. Jadi ada dua tafsiran mengenai Jerusalem na baru on bapa inang. Tapi kita, na ija pe holi na masa ai, ya totap hita ma ibagas uhurta bahwasanya kita akan ikut terangkat ke Jerusalem yang baru. Anggo tafsiran ai kan mungkin karena pengetahuan manusia yang berbeda-beda gitu. Itu karena manusia itu berada di dalam keterbatasan gitu. Sementara Allah Bapa berada dalam kekekalan. Nah, jadi ya bapa inang, bahwasanya iparhatongon hita ma bani uhurta bahwasanya Jerusalem na baru itu pasti gitu. Dan Tuhan itu pasti akan datang. Nah, baru na selanjutnya bapa inang, tahon do homa bani ayat 32. Tongon do na huhatahon on bannima, seng anjai salpu na sasundut on anggo lape masa ganupan ai. Nah, jadi untuk menafsirkan tentang na sasundut on pe bapa inang, ada beberapa versi gitu. Jadi na sasundut on ihatahon do homa bahwasanni na sasundut on ai ma masa pas zaman ni Jesus mangkatahon hata on das hubani keruntuhan ni Jerusalem. Nah, karena di situ ada gap 20 tahun antara Yesus mengeluarkan perkataan ini hingga kepada keruntuhan Jerusalem. Nah, ai ma na parlobei ihatahon sebagai na sasundut on. Tapi kalau dalam bahasa Inggrisna, ihatahon generation, berarti generasi. Nah, baru tafsiran na paduahon adong homa mangkatahon bahwasanya generation on ataupun na sasundut on ataupun anggo dalam bahasa Indonesia ihatahon angkatan, ai ma merujuk hubani jolma na manggoluh bani ari parpudi. Nah, bapa inang. Jadi adong do ma na mangkatahon jolma na manggoluh bani ari parpudi, ari ija mulai masa ma akhir zaman ai sampai akhir zaman. Jadi ai ma na ihatahon sebagai angkatan ini ataupun generation na sasundut on. Nah, jadi itu bapa inang, na ija pe ai mungkin lang pala terlalu ipusingkon hita karena kita berfokus kepada ayat selanjutnya, langit ampa tanoh salpu do, tapi anggo hatangkai seng anjai salpu. Nah, mararti do ijon bapa inang, bahwasanya Tuhan itu sudah memberikan patokan dan juga sudah memberikan sebuah kepastian bahwasanya Dia akan datang gitu. Hassi pe andigan ai lang ibotoh hita. Halani ya mungkin tiap tahun do hita tene bapa inang. Tiap tahun do ipasingat, tiap tahun do laho roh ma Jesus nini. Tapi lang ongga marna roh. Nah, jadi mungkin adong na tarpaima-ima, adong na sondia, karena Tuhan itu berada di kekekalan gitu. Jadi 1000 hari bagi manusia itu sama dengan satu hari bagi Tuhan gitu. Jadi lang adong na boi mangatasi atap pe menjamah apa pikiran Tuhan. Bahkan Anak ai sandiri pe lang mambotoh andigan panorangni. Pitah Bapa in do na mambotoh andigan panorangni. Jadi lang pala terlalu kita berfokus kepada bagaimana yang na sasundut on. Jadi fokus ma hita, bahwasanya Tuhan itu akan datang gitu. Roh manuhu hita, jolma na porsaya, laho mangangkat hita. Walaupun mungkin banyak prediksi-prediksi, na humbani ahli ini kan, bahwasanya tahun sekian akan kiamat gitu. Tapi tidak ada gitu, karena pikiran ni manusia bukan pikiran Tuhan dan jalan manusia juga bukan jalan Tuhan. Jadi ma pe nang ihatahon langit ampa tanoh salpu do. Jadi segala kesenangan, segala penderitaan itu tiada yang kekal gitu. Tapi anggo hata ni Tuhan ai seng anjai salpu. Nah, jadi dia ada dari awal sampai akhir. Jadi segala kesenangan, segala penderitaan, atap aha pe na idompakkon hita i tanoh on, lang adong na kekal ai bapa inang. Haganupan do ningon marpunsa. Songon na ihatahon bani doding ai kan, lang adong na totap i tanoh on. Jadi semua akan kembali gitu. Halani ai do ihatahon Jesus, bahwasanya penguat kepada murid-muridnya pada masa ai, na ya memang bertanya-tanya gitu. Andigan do Tuhan, nini kan? Andigan do masa, nini. Andigan do roh Ham na paduahalihon ai. Andigan do, andigan, nini. Tapi Jesus pe lang langsung mangkatahon secara eksplisit tanggal na son, bulan na son, jam na son, detik na son, nai bapa inang. Tapi dia hanya memberikan gambaran melalui peristiwa-peristiwa yang akan terjadi. Jadi mungkin boi homa itulimati hita, boi homa irimang-rimangi bagas uhurta, pikiranta, bahwasanya sebagian tanda itu memang sudah terjadi gitu. Tanda na lape terjadi ai ma bani bulan, bintang, pakon mataniari. Ai na ma tanda na lape terjadi. Anggo Jerusalem kan domma runtuh nai, domma buis. Nah, jadi tading paimaon tanda na bani mataniari, bulan, pakon bintang. Nah, ija holi masa tanda ai, bani mataniari na golap lang marsinondang, bintang na mardabuhan, ijai ma holi masa paroh ni Anak ni jolma in, Anak ni manisia. Nah, marhite ombun. Nah, bapa inang. Nah, jadi kekacauan yang ditimbulkan oleh paroh ni Anak ni jolma in, apa yang menjadi respon kita gitu? Aha ma na menjadi responta bani na mempersiapkan diri menghadapi kekacauan-kekacauan itu? Jadi bani ayat 34 ihatahon do homani, jaga ma hanima bani diri nima, ulang ma boratan uhur nima halani parminum-minumon, ampa parmabukan, ampa holsoh-holsoh bani na i dunia on. Jadi con hatahon bapa inang bahwasanya kita harus was-was gitu. Kita harus menjaga diri. Ulang gap bani hasonangan, ulang gap bani parmabukon, ulang gap bani panolsolion. Halani anggo roh ma ari ni Tuhan ai, hita tingki bagas pesta pora, atau sebalikni ibagas kesedihan, ya mandorab hita tanpa bersiaga-siaga akan menimbulkan kekacauan kepada kita juga gitu. Jadi ai ma na ipadasi con bapa inang, responta na parlobei ai ma ase jaga ataupun was-was kita kepada diri kita gitu. Jadi unang larut ibagas pesta pora, unang pitah na bersenang-senang ataupun larut dalam kesedihan gitu. Ya, itu mungkin biak ni hajolmaon, tapi ayat on padaskon ase hita totap was-was dalam segala kondisi dan situasi. Pori contoh ni bapa inang, roh ma tamu terhormat gitu. Ataupun sihol roh presiden nai hu laho manohu hita. Pasti do ya hita memberikan yang terbaik gitu, penyambutan yang terbaik. Masalahnya anggo adong hasomanta na lang ongga maridi, mungkin ipaksa hita do ma. Maridi ho nina, marsikat ho, laho roh ma presiden nina. Atau pe laho roh ma tondongta nai. Jadi harus dear ibaen hita panjaloon atau pe pangalo-aloon. Jadi lang salah ai bapa inang, tapi lobih hunjai ma ibagas masa-masa Advent on, anggo Advent kan dia berbicara tentang penantian kelahiran. Tapi ipasingat do homa hita bahwasanya kita juga harus langsung berpikiran kepada tentang parrohon ni Anak ni jolma in na paduahalihon. Nah, usih ma songon ai bapa inang, sondii hita menyambut tamu terhormat, sonai homa ibaen hita laho manomu-nomu parrohon ni Jesus na paduahalihon. Ai bapa inang. Jadi ai ma respon na parlobei, kita harus berjaga-jaga, was-was gitu. Jadi lang istilahni larut dalam kesenangan ataupun kesedihan dunia. Lalu aha ma respon na paduahon, ihatahon ijai bahwasanya kita harus martonggo, berdoa. Nah, bapa inang. Jadi martonggo ma hita untuk supaya kita bisa luput gitu dari jerat hari Tuhan pada masa yang akan datang gitu. Jadi tonggo on ma na gabe gogohta sebagai halak na porsaya, karena do ini jugalah bahasa cinta kita kepada Tuhan gitu. Melalui tonggo do hita boi berkomunikasi pakon ni Tuhan. Nah, jadi mungkin dua responta bani na boi buat hita bani sadari on na laho menanggapi kekacauan tadi gitu. Setelah terjadi kekacauan, maka akan ada kedatangan Anak Manusia, Anak ni jolma gitu. Jadi ibagas na mangalolo parroh ni Tuhan Jesus ai homa ipasingat do hita ase totap jaga janah totap hita martonggo. Nah, jadi sadalan homa hujon bapa inang halani pesta na maposo do mungkin ya, na maposo domma marumur 71 tahun tene. Nah, jadi domma marumur 71 tahun, ya ase ibagas umur on, umur na baru lang be hatahonon usia na remaja atau seperti apa gitu. Tapi domma buei gok pengalaman gitu. Domma buei asam garam yang dijalani oleh na maposo. Nah, jadi bagaimana semangat para pendahulu kita yang mungkin menciptakan gitu ataupun boi mambahen humpulan on, tumpuan on, gabe sebuah tumpuan na ambil bagian di dalam GKPS. Nah, jadi kita juga harus mengingat kembali merenung kepada masa-masa itu gitu. Masa pertama kali, sondia semangat ni orang tuanta na parlobei ataupun pendahuluta sebagai yang menciptakan kumpulan ini gitu. Nangkon ai na tahun na parlobei NKPS gitu. Nah, jadi ijai ma hubani hasoman na poso te, totap ma hita menjaga integritasta gitu. Menjaga apapun yang boleh dititipkan kepada kita yang terbaik. Halani kita harus boi homa tetap marbudaya gitu. Marbudaya tapi lang lupa beriman dan berilmu juga gitu. Halani secara pengalaman budaya on lang pitah tentang alat musik atau apa gitu. Tapi humbani tutur gitu. Tutur kata, perkataan, sikap gitu. Jadi Simalungun itu punya ciri khas tersendiri gitu. Jadi punya budaya tersendiri. Budaya halamlamon, toruh maruhur. Nah, jadi kiranya itu juga bisa kita terapkan gitu, kita refleksikan ibagas na memperingati pesta hari ulang tahun na maposo hita bani sadari on. Nah, jadi ema hubani hita na maposo ase totap ma hita marbudaya. Nah, budaya bukan hanya soal pakaian, bukan hanya soal alat musik, tapi soal tutur kata dan juga sikap, kerendahan hati dan juga saling tolong menolong gitu. Jadi ai ma na ipasingat hubani hita na poso bani momen pesta ulang tahun na maposo GKPS bani sadari on, Bapa Inang. Jadi mungkin na gabe rimpun ni Bapa Inang, bahwasanya ayat 25 das hubani ayat 33 ai ma na berkata pasingatkon pasal akan ada kedatangan gitu. Kedatangan kedua kali, dan itu pasti gitu. Kepastian itu akan diawali dengan kekacauan, akan diawali dengan chaos. Jadi akan ada tunas-tunas yang gugur ataupun daun yang gugur, lalu akan muncul Jerusalem na baru. Tentang Jerusalem yang baru, kita tidak terlalu memusingkan apapun itu yang menjadi tafsiran, tetapi porsaya ma hita bahwasanya kita akan bersama-sama berada di Jerusalem yang baru. Nah, dengan iman dan anugerah yang dari Tuhan yang akan menguatkan kita, Bapa Inang. Jadi bani na marlajar hata ni Tuhan on, au sompat mambasa sada buku, Bapa Inang. Na itulis na margoran Gibran yang memiliki nama depan Kahlil. Nah, jadi seorang Kahlil Gibran. Nah, dia adalah seorang yang sastrawan legendaris lah gitu bisa dibilang ya. Jadi ijai hatahon bani teks na ai, bani percakapan-percakapan dia manuratkon ijai bahwasanya aku tahu bahwasanya aku terjatuh dan menderita gitu. Tapi aku bahagia dan bangga karena aku terjatuh, karena aku tahu aku terjatuh di jalan menuju surga. Nah, Bapa Inang. Jadi aku terjatuh, tapi aku bahagia karena aku terjatuh di jalan menuju surga. Nah, jadi mungkin na gabe renungan hubanta bahwasanya dalam mangalo-alo parroh ni Tuhan Jesus na paduahalihon, responta na parlobei ai manongkan ase totap waspada dan berjaga-jaga, tidak larut dalam kesenangan dan ataupun kesedihan yang diakibatkan oleh dunia. Nah, respon na paduahon, totap ma golgol ibagas tonggo, ase boi luput hita bani ari parpudi ai. Jadi ase margogoh ma hita, Bapa Inang, ibagas Tuhan na laho paima-imahon parrohni. Ase songon hata ni umpasa ma mangkatahon, songon hata ni umpasa ma mangkatahon, bonang na sahulhulan marsisimbok-simbokan, ase totap ma hita jaga paima parroh ni ari Tuhan, ase ulang hita gap bani holsohan. Janah terakhir, ase songon silanjuyang ma na itagil, itagil lang ra melus, Tuhanta Jesus Kristus ma na mampargogohi hita, aha pe lang na hurang anggo domma marhasoman Tuhan Jesus. Amen. Martonggo hita. Iulahkon hanami mangkatahon tarima kasih hu Bamu Tuhan, halani tongtong dope boi juak-juakMu padaskon hataMu hubani kuria na roh bani siang ni ari on. Ase bani na paima-imahon parroh ni AnakMu Jesus Kristus na paduahalihon, hanami mengerti akan tanda-tanda yang telah diperingatkan oleh AnakMu hubannami, atap pe hubani susianNi na boi iteliti hanami melalui pembacaan Alkitab nami. Ase ibagas na paima-imahon parrohMu pe, hanami tongtong marjaga-jaga, mawas diri, tidak larut dalam kesenangan ataupun kesedihan dunia. Tapi ase jaga hanami bani sikap nami, bani hauhuron nami, bani pikiran nami, pangabak sonai parlaho nami, ase tongtong ma hanami ai ma na pasangapkon goranMu bani haganup langkah nami. Hanami pe totap ma ibagas na marjaga-jaga in, ase totap ibagas tonggo, ibagas unduk ni uhur, na laho mamuji pakon pasangapkon goranMu. Ipestahon hanami do Ho ma Tuhan, ai ma na gabe pesta ulang tahun ni na maposo GKPS seluruh dunia. Ase ibagas umur na bayu on, bayu ma tongon paruhuran nami, bayu ma tongon semangat nami, bayu ma haganupan, ase hanami pe ambil bagian untuk melayani, mangidangi i tongah-tongah ni gareja nami, gabe satu seksi yang memberikan dampak janah sari bani haganupan kebutuhan ni gareja. Ase hanami pe na humpul bani ianan on, Ham ma tongtong na marpasu-pasu, janah goluh nami pe gabe goluh na baru, goluh na totap marpangusandean hubani goranmu. I atas ni haganupan ai Bapa, buei do dosa panlanggaron nami, parlobei ma sasap Ham ase talup hanami goranon sebagai anak pakon boru i lobei-lobeimu. Ondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Jona 2 ayat 10. Tapi anggo ahu, marhasoman sora puji-pujian do ahu manggalang Bamu. Galangonku do na dob hubagahkon, bani Jahowa do haluahon. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Irik ipatupa hita galanganta, mandoding hita doding galangan. Ijon huboan Tuhan, na gabe galanganku. Ijon huboan Tuhan, na gabe galaanku. Dodingkon hita use bani ayat. Ijon huboan Tuhan, na gabe galaanku. Hupasisi humbani na dong bangku. Dingat do au Bamu, na manaron bani silangit. Bahen galangan tobusan ni goluhku. Halani ai unduk do au manunduk, ronsi kuriamu bahen uhur na unduk. Galangan nami on, ondos bahen Bamu Tuhan, na gabe hitei nami tong martarima kasih. Tongon lang suangan ganup pasu-pasu. Uhurhu na borsih manggoki bilang nami. Ijon huboan Tuhan, na gabe galanganku. Hupasisi humbani na dong bangku. Dingat do au Bamu, na manaron bani silangit. Bahen galangan tobusan ni goluhku. Halani ai unduk do au manunduk, ronsi kuriamu bahen uhur na unduk. Galangan nami on, ondos bahen Bamu Tuhan, na gabe hitei nami tong martarima kasih. Tongon lang suangan ganup pasu-pasumu. Uhurhu na borsih manggoki bilang nami. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah humban nami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujion nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Ham Tuhan Naibata Bapanami na marhabangsa i nagori atas, ipuji janah ipasangap hanami do Ham. Halani sirsir do Ham patoruhkon diri marhitei partubuh ni AnakMu Jesus Kristus ibagas na doyuk, bani harang ni pinahan i Betlehem, ase gabe bayak hanami. Ajari Ham ma hanami marhitei TondiMu, ase lambin marbanggal hanami haganup ibagas panandaion bani holong ni ateiMu, na dob padomuhon hanami hu Bamu. Gabe jumpahan haluahon hanami. Idop ma uhurMu, ipadas hanami tonggonami on, ibagas Jesus Kristus sihopkop hanami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma rosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Martuah ma sibahen damei, ai goranon do sidea anak ni Naibata, ase laho ma nasiam. Tuhan, pargogohi Ham ma hanami gabe sibahen damei bani goluhnami. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta be. Amen. Malas uhurta domma mardalan ibagas na dear ibadahta sadari on, sonari ibere hanami panorang hubanta marhitei martonggo secara pribadi sebagai tanda terima kasihta hubani Tuhan, na domma tongtong mamasu-masu ibadahta on. Amen. Bapa, inang, age hasoman na maposo, arap uhurnami ase ulang itadingkon nasiam inganan nasiam, Ase riap ma hita merayahon acara hari ulang tahun seksi na maposo GKPS sadari on. Janah hubani na maposo iontang hanami untuk berdiri. Janah homa hanami mandilo perwakilan masing-masing seksi. Na parlobei ai ma pimpinan majelis jemaat, Bapa Sintua Surya Abadi Sembiring. Mewakili full timer, na patoluhon mewakili seksi bapa, Bapa Jasudi Damanik. Na paopathon mewakili seksi inang, Inang Sintua Martina Girsang. Kemudian mewakili seksi sekolah minggu, Inang Sintua Rosenta Purba. Mewakili alumni, Bapa Prianda Sipayung. Selanjutnya mewakili orang tua, iontang hanami Syamas Paulina Lumbantoruan. Selanjutnya iontang hanami pembimbing na maposo, Bapa Sintua Alven Saragi, pakon parambilan dan ketua na maposo. Hubani na maposo iontang hanami untuk berdiri. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, riap ma hita mandoding selamat ulang tahun. Tes. Cek, cek.